Fawzi Ciliban, neɣ At Ḥmed ma huwa s teqbaylit. Azul fell-awen, ur d-heggaɣ ara d acu ad d-iniɣ. Meɛna, kan akka s tewzel, ad d-iniɣ, ad d-mmeslayeɣ ɣef usenfar-agi kan. Tikti, ma tebɣiḍ, ayen i d-iruḥen s aqerruy-iw akka tura, neɣ mon sentiment, akken i qqaren s tṛumit, ɣef usenfar-agi, neɣ le projet-agi, le Parlement kabyle. Tamezwarut, ad sen-iniɣ tanemmirt i wid i t-id-isersen ɣer ṭṭabla, xaṭer seg tamezwarut, tanemmirt i le MAK, GPK, Mass Ḥasan Ziyani, et puis tarbaɛt ixeddmen yid-s. Ssarameɣ d win ara ibedden s tidet, imi ccɣel mačči d ayen isehlen. Neẓra belli asenfar d ayen mačči ccɣel amecṭuḥ. Donc, yeḥwaǧ lweqt, yeḥwaǧ ahat aṭas n ccwa. Daymi la plateforme-agi texdem daɣ tgerrez. D'ailleurs, nekkni si Ottawa, enfin, en tout cas, kra n yimeddukal-iw, ad d-nceggeɛ ayen nettwali, tamuɣli-nneɣ ɣef usenfar-agi-nni. Tayeḍnin, tagi kan truḥ-id kan akka, mennaɣ, ssarmeɣ ur yettili ara d asenfar ara iḥebsen kan di la diaspora. Axaṭer le Parlement, ma d-tiniḍ Parlement, nekkini ma yella ur yejbid ara aẓar-is ar taddart, enfin, yezmer ad yili d ayen nniḍen. Akka i t-walaɣ nekkini, ur t-walaɣ ara d amni neɣ d Parlement neɣ s isem-it akken i wen-yehwa. Donc tagi d tayeḍni. Tagi i sɛiɣ ad d-iniɣ, en tout cas, ayen i as-nxemmem, as-neqqim, et puis ad awen-d-nceggeɛ, ma ken-id-nniɣ. Tanemmirt-nwen.